aulia manmanuia lenei aso faafetai le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou matai toe taʻitaʻi mai lou soifua ma loo ola tatou mauai foʻi lenei faaiʻuga o le vaiaso leu tatou le weekend ia e pei ona faitau i ai ia aso galulue ia ma le vaiaso feagai ma le tagata le la ua faatoʻa matou le ua aso toʻanaʻi Samoa ia manisi atunuu o le lalolagi ia ae o le afatoʻa matou tuvae mai i le aso faraile i faaiuina o le nei vaiaso le gata o i latou galulue pena foʻi le fanau aʻoga ia ia te tonuga o le taufai tumo tutusa i tatou i le lana mea alo fasili ma le tāua o le soifua lau lelei ina ia ma le ola ia tiaʻu ia ma i matou i lenei tulalolagi o loo matou faapea ona tautua ina tuai loutou paia ma loutou mamalu i aso taʻitasi o le vaiaso aso faraile lenei o le aso 20 le afatoʻa matou 20 o 20 matasi lau iai outou niusila Samoa ma Australia ia ma nisi vaga uma o le Pasifika seʻi vagana ai ia ioe Amerika Samoa ia ma nisi atunuu o le Pasifika o lo kalena faatasi ia ma le malotele lenei matou te faapea ona o matou tautua atu ai ia i loutou paia Samoa i outou sa ma outou faigā e afua mai lava i mauga tetele seʻia paia ia se au pituititi o paia mau faigatā ia e leai a se poto e leai se vave leai se atamai e mafai ona toe au talaina o paia sautua fafafa ia Samoa mai ai le amataga te o'o mai i le taimi lenei leai ia se faafia poto e leai se e lagalagaina ia le tāua mai leai foʻi ia se isi ana i mea ia ioe faitatu vaai ai o paia mau sa mau faigā Samoa ia o mea paia ioe leai se poto se faafia poto e sauta ma faina te suia auā o paia mai ana mua se o'o mai ia i le taimi nei ma tatou te tofu tagata ma lona taimi e tuu ai le lalolagi nei ia a o loo faapea lava ona auauaʻi mai le auga tupulaga ma le auga tupulaga o le atua foʻi e talitonu iai oe le tagata Samoa ma loʻu tagata Samoa o le atua lava mai ana nafi o le aso ia seʻi o'o a i e luā ia o le manatu maualuga lava Samoa o lea ua tatou toe aulia manmanuia ia lenei foʻi aso ma le tatou agaʻi mai le faaiʻuina o le vaiaso ia tatou taeao le aso ia o le aso nei o le aso sapati lenei o i latou e faamamaluina ia le latou i le kalesia sofitu lo latou sapati lenei tono Samoa o niusila ma Australia tatou ia pe o latou e amatatunani i le ono le latou foʻi faamamalu nei i malotele ia manisi o se tete o lenei atunuu taeao ia o pe o le aso sapaia na i le tatou i niusila ma Australia ma Samoa ia o le lava e solisoli mulivae atu sia masou foʻi ioe i nei le malotele ia e ui o lea ia se mesili ma le agaga faafetai i le atua o le outou silasila mai o vapaai atu taufai tumoa i tutusa i tatou o loo tatou taufai maua tatou tufi taufao manuia o lo tatou matai ia mafuai ona o matamatatu ma outou silasila mai le foʻi amatalia le tatou tautua ma le aunaga masani ia e pei ona iai aso taʻitasi o le vaiaso le ali'i e le atuai le fai mea e mafai auga luenga e lelei matou te ofo ai e o mai uma atunuu e i foia te oe
Aua lo malo filemu ua fa'atuina mai le tupu o le au paia le tupu e olai e tonu ma ua mau sali o au mena e fai e o mai uma atunu e i foi a te oe aua lo malo filemu ua fa'atuina mai o ai sena tele mata'u i lo mata'u tia o lo sua fale ali'ie aua vivi'i e o mai uma atunu e foi a te oe aua lo malo filemu ua fa'atuina mai. Fa'afetaitele le atua lo matou tamai malo pule fa'afetai alofa tai louaga lelei i lau tausiga e lē mavae i lo matou ola o matou tagata auga vale solomuli gofie ae te lē o tu'ulafoaʻiga tamae o le agaga fa'afetai ma vivi'i a'e pe a o matou manatu i o matou tagata lē atoatoa i lo tatou feagai a o lo e aga lelei pea ma tausi i matou mai ia i lo matou ta'oto ifo i moega e momoe ma malōlō i le pogisā o lo matou ala a'e i faaguga lelei mai iā te oe vivi'i ma fa'afetai le tagata tamae matou te o atu i ou luma i lenei tulao le aso a manatu i le togi o lapa'ia na e tapena mo i matou agona alo matou fa'atauva'a fa'afetai i le fa'aolataga e maliu ai ma toe tumanu malo ia ola o matou tagata agasala ia o le tatalo o ani fuafuaga o ani mana'oga o ani fa'amoemoega o le tagata ia iai le finagalo o laufio tausi mai i matou lenei fo'i ua matou o le tulā o le afiafi a o le tautua ma le auaunaga i o matou tagata i lenei fo'i aso e ou te lē mafaia se mea e lē atoatoa lo tagata e vaivai e valea a o le tatalo e te fa'aatoatoa se lē atoatoa e te fa'apoto se vaivai e te fa'agagana se gugū tamae o le tatalo tatou malaufio i lenei aso a ua uma ai fe'au ma galuega o lenei po maua sovi'iga agaga fa'afetai lea tamae o le tatalo e ui magalo mea uma lava i le toto pa'ia o laufio na e tautau ai le sa tauro fa'amomomoina lou tino ma fa'amaligina lou toto ona o i matou tagata agasala fa'amagalo i matou le toto pa'ia o i keriso lo matou li'i ma le fa'aola o le mavala'au ai amen.
Ni iele uai, e fai mea e na fai. Ia o malutu whaktai lea tu au lia manmia le aso. O le pese lima le ali ie le atuai le fai mea e mawhai. Au ngā luenga i le lei mātou te ofo ai. O lona tusi fai tau e maua le whaalinga e lima e se furu lima o lona fai upu e wha. Le e whapea lona fai tauina. Le ali ie o ai se le matau i a te oe. Ma vivi i atu i lo suafa. Tu sala o tusi o whaalinga e fatu mai ai e fatu pese i le pese lea. Pese lona lima i le tusi pese lea le au te natu. E fatu mai la le pese lea i le tusi e se fulu ma le lima. Mata o se fulu ma le lima o tusi e whaalinga. A o lona foi upu e wha. Le ali ie o ai se le matau i a te oe ma vivi i atu i lo suafa. Ia. Pese na ma le talo uma o na talo ai. Ia alon tusi fai tau na. Fai tau ane pe au isa tusi pa i o tafa whaalinga o lona ioe. Lona mta upu e se fulu ma le lima. La fuli e kisi ma le vi. Se fulu ma le lima. Ioe. Ia. E manatu Samoa e whaataro whātu le tātou tautua ma le aunanga i le nei aso ia te oe po whea lava le tū lalolangi ma le tūlangi o lo e whapeo na e wheiloa i mai ai ma mafuta mai ai whaataro whātu ia le tautua ma le aunanga si ufonga le tai au fau ia se teimi o le fau mai atu wanga i mai le tātou paanga masani ia e whaua watu ai le mātautua o le asto na ia te utou i Samoa, New Zealand ma Australia ia o lefto aso whareile mātou nei, ia winga le lava e mua o tō i aso mai tūla, ia o le lava e muli atu mātou te soli muli vai atu, ia nevolana, ia e pei foi la e aheta o tō i news matala maua mai, ilo tātou atu, ia pe a fua i tātou teimi ma ese senga o tātou teimi, o ia lea, ia o le ie le taritununga, ia o te angai me foi ia le tofa ia mawhanua. Ia watu foi sana whapopo e whaataru whatu i le tātou atunu ai o te watu le nganga whaatalofa sa mua po whia lava le lalolangi o lo e whilo i mai ai. Le lau au sina o ta māma tina mātutua o le au ta māma tina whiololo o le tupulanga talavou ua whai ainga. Se o oa i tupuranga tala wo tama matene ia ma se o pitu titi o tatu atu fa pea o na tala fa auto so se vaanga o le nei lalolangi io e ma au ma wai ma no foi ia ele ngata ile ala au fainga lu ngatu tofia le tua i so se fata faita ulanga e fata lo fat lau si fonga o le tai au fo lana por kalame o le lupe fa lele ia o manatu Samoa o le apapa veloa ia le tātou tautua mai le aunanga, ia le fuanga i mai le tātou paanga masani, ia e mate tautua whaatasi atu, Samoa ia walau whita whaafonga i le nei i tūla fiafi. Ia o te whaatalo pat, i lau tō whanua whanua, i e te atunua, ia o le nā ua aso tō na i outou, o le sāpati a i la tō i le karisia sofitu, ia au na uta pena outou i le sāpa i o le tua tai au, na tu foi o nai au uli te o to ili tai le aso ia te to ia au matou nei ua fa solo ua te ali tula e lima le la afa le lima ono ia o fa pe foi le ua anga i mai matou tu langi o le tuaina pongisa yo fa solo tuaina pongisa fa solo ta ono fitu re lunga le la ia pio swinga na o matou ia terminei ia e fa tal fatu le to fa mo fanua i le nei vaenga o le tautua na i o tapu kala masani ia fiafio so na ia autou aso whareile ia i matou. Ia ai si maia le tō wha talo whamaia i lo tātou atu wha whonga mat whalua.
Ia malo soifua maua tula epa. Ia malo fu ile lava pale ia o leo toi whaawawina ai le au unanga o tapo kalame masani. Io e whaapipi atu fo i o le nawa e whaatu lima mwhatalofa le mamalo le atu nuu. Ia o tatou paanga masani susunga whaafiangainga mo latou wharetua ta mama tina mātutua o ia o i te tono maotanga se ngase a ai o tangata mātua whaapia tono maota malawa whaatalo whaatu le mamalu fo i o le atu nuu po nisi fo i o mamalu o tamari o tatou atu nuu ia o tau mawa maile nei au nanga po kalame whaatalofa atu o le whaapia na tatou whaasoa, tatou tala noa, ia whaapia foi na tatou sila whai o ani mata upu i fia mawal malam lama anga. Ia o le nā, whaile nā mo ta watula epa, tate i le i aluloa, ia na o sina vaenga le e momoli atuani tal sanga, mani whaamalo si au o tapo kalame, i le apulpulu ia i tō whanga, ua whaata otolia ai le fionga tama ainga. Le fionga tu ia tua tupua tamasese, ia pia fo ia na tu e whafo sia lona malosi, tātou tau sanga mo lia lumo le tua, ia alo whangia, ia le nei fo ia auna. Ia ole, whaatalo whatu natu le epa. Malo whaftai le tua ia na olo maua le soifua la vile ia te ora tamaitai. Ia o le fui whaati ia la whalongo atu ia i le tūranga o iai ia le tama matua. Ua matua fo le soifua au auna ia o le fionga le tama ainga tupua tamasese epi. Yo ia ele ngata tasi le ata ngata o tu titia ato ia me pauale mele misi atupua. O le fonga fitalai. Faipule, Minsta, Palemia, au le malo. Yo ia o le konfetalai i le i o iai ia le fionga i le tama ainga. Ia ai tatonu a whawhongwhong mai fo i tatou atunu mana tuae ia atonu o le na ua sian maros, pea. Ia, yoi. Peo na sao no le fionga le li Palemia nasi. Ia le sao o te ele singa le tō tele o nisi whatasinga le vaia lava ia le fionga le tu ia tua ia le la ua whaftai le whapia mai ua a matau ona tu e maua e ia le malosi o tino. Ia malo whaftai peo le tate te mile le amatanga o maliu fo si ali o te lua le lei le te watu a mai wha mai senga tangata i lungo le pera whela. O lona suafa sa mātou mo meo la kapina o mātou masani o mai lata i o sia le au. I o sia, yes. Ia o se tametiti pe tasile tametiti e whaale i ele pile tau aloa le wa ainga ta yaso ia. Sa nofo ia pia ma ta alo le aua pia nei longa lana tautua i le kalapu alo waa e ta ua le wa ailau foe pio ina na amatai nei loa le li tasile tata wha pia na au atu i fea. Yes. Muri whanua tau e i apolima tau Sabai. Ia, le nā. Lea la ua au mai ua maliu. E nofo tamaita i pesa ampasa e i pesa konsula e lon to oi. Lucia se. O le sister le nā o tele o mai tau polo ai le suafa matai o Lucia. A o longa sister ngai ampasa falana. O Lucia sa CEO o le official o La Fonga. She was the CEO of Inland Revenue at the time. Yeah. Okay. Inala ia ioe. Le la o tiro ba tu le ia fa mai se le tua. Il fatua ia male walo. A te sila fia fo i tupa. Tatu vai teni pio vai teni fo i o atatifa. Se tasi fo i one of the best actors i le lalolang i nei America. Yes. Yeah, Jack Norris. Maliwa na nafi.
na fina maliu ai i lona valu sefuluono o tausaga le matu. Ai moni tula epa o lausan lai titi. Mai ia le lai titi fatoa tolu ona tausaga mata video. Ia. Tolanga favorite actor lea Jack Norris. O ai na wa matou movie Australia mai New Zealand. Yeah. We've got old videotapes of Jack Norris. And I know Lafua ya nafi fako, hey, guess what? One of your favorite actors passed away. You know, he shared some tears. Yeah, but you know, Leolanga, Iya. Ya. Jadi o Jack Norris. Yes. Ya. Manatu o le ua ta mata ia i latu ua mese fo i latu o fia ngai mfata whangasangase ta mao le atunu. Ya mese fo nei tangata i longa o tatu atunu. Ya ma i latu fo i sa whaiele ngā rua ngā whaafia i nei me o whaia tati whanga. Ya le ua le malo ya ma. Isi banga i nisi o misi atu la utau whaalau do atu. O nei ale tae awa e ta tele i whailoa i. Sa o matamata tuai o le live mai sa mo le. Pese maliu o le tau a fioanga. O lo o masi i ai le anga sa mali toa. Le iai ia papali i John, le o te vai atu fo ia pali i Sami Leota. Ia le tu le foi ia se yuli lea motopua. Ia o le whape o se tina, o le la te maita watu i le tu le aveanga i le la tau si e lofa. O le tu mai ai li o lea sa whaipule mua. Not li o ta eu maspau le ai. Le si li o mua ati. O leni. Le lau te batu lai tu la i mai ai le lai tu. Si banga nā la whartu o li o nga. O le tausi o li o nga. Io Ia le te vai atu la pe o le i fo ia te mali i ia namla ulu Sami Leota, motopua ia whapepari i John. Ia, masalo la se umanta no titilo le po ai tonu. Ia, whaftai. Ia whamai se po ia tua. Io Siti nā o si o matunu. Ia, o te maua la le tala nā whaftai o nai te maua mai. Ia, Taimi o whanonoanga, taimi whaabau. Ia, ele mwhea tatu e se marinei, so i whanga marinei o langa tatu te iai. Ia, a batu ai foi le whamaisenga i lo mātou tu tino, Pero le wai ta watula epa, o se tasi o mātou tausonga o le mātou grandmother, ia mantua, o le au akui o le tausonga le o mātou, Ia, o se tasu o whate i ei foi la u le fiafia le stofi. Ina o au mai se si o mātou tausonga. Na amai le vai aso le na te ai whailon tautonga o le whatu i nei New Zealand. Na umalon tautonga i le solulu ia malwa ele fiafi o le manuia ia wa whailangi e lau mala au le tua ia te ia pānoa Easter a kui. Ia, o lea la se i maua mai la le tala po o awhea o le ato e momolia i Samoa lona tino maliu. Ia, whaavato e fole whaamaisenga le tina ma le whanau tangi mai ala mai Amerika. Ia, manisi fo i o le au ainga. Ia, se taimi toi wheloa ia o le tūlanga na iai whaamawhanwhana le tu ia o tō uma. Ia, o le tūlanga le tatu te o ia le nei so i fuanga ma nei o langa. Karo whai. Ia. Atonua le soifuanga lava lea wawhanua. Tā te whaamaisea o le tūlanga fule le tau te o uma lava iai. Me fule ana e ngai ona tā pai i vaenga i o le soifuanga maleola. Ia ona tau te vai alo wha o le mea tau te i uma lava iai. Ia, ai e te tonga la ta amata mea mai ina. Lea se ta upu e te pena ina ta whapefo i ta whelafua i a tam tau. Ia. O sem tau ua le o te fia watu la e palmana i o sau noanga le fionga le lipa de mia.
ona i le taimi o whapea fo'i ona whaanofo e se nei New Zealand i Aotearoa le sa'ilinga ngase lena a fio mai le fionga le li palemia. Sa ia se mātou whaasoa la nga i le Treaty of Friendship. Le Treaty le of Friendship le vao Samoa ma New Zealand. E mantua, e atoa ne le tausanga nei a iungi, le ono su whātausanga o le Treaty lea. Ai le I whaapea na toe a whea I le tūlanga lea ua umi le taimi o le whainga pāanga, a oani suinga e le lei mo le lei o le manmanui o Samoa. Ia, e titilo whala I aitula epa, sau ia unga palemia, e le iai se palemia na o iai le whaato whala inga, po se mawhau I le tūlanga lea, whaafetai le fionga lea li palemia. Ia lena masi I mai o le sa'ilinga ngase. Ai e le'i malolo sa tau mawhai titilo o lona taimi wai tono New Zealand o an whao ngā tatau. O ani si mea whaaleleia maua se manui o Samoa. This was one of the issue o le Treaty of Friendship. A lewa maua mai I le fontanga lea le sa malanga toi le fionga ia tui sinawe maulu matotua. Ua uma na iai le whaatatanoanga o le mata upune. Le foi la whapea e le tu umia le mata upule nei. Ua tatau lewa umana pasira kapeneta le komiti whaafoe la tau te iloina ia le Treaty of Friendship. Wai whai asina mafia fia, I've got a copy whai asina mafia fia o le Treaty of Friendship. Ia e tātou titilo ia wa tele fesuia inga I le vao tātou nei Samoa ma Aotearoa. Wa tatau la ona toe asia ma titilo o ani mea e whaaleleia a o ani mea tau no tau whaapopo iai. Ia mana ia lewa mau atu le fonga le afionga le li palemia wa ona pasir kapeneta la na komiti whaafoe. Ia tātou walo I luma wa te loenga lulue umai nei ma le loia sili mai lātou e ta pena umani tu la fono mani mea au ase manui o Samoa. Mana ia, o lela ua pe o le tau whalongono atu ono sufa tau sanga le ai ma se me furi le pa I mo se to iluina. Lela ua tau whalongono whape le la whai every 10 years ma to e whailo ilonga Walangal me te tautula e patanga iai. O le mele na ina mafua le quota le iai nei le malanga mai o tatu tangata. Wa ova ma le lua se fulu tosu tausanga e le I toe a toa le whaingu mera o tangata malanga mai Samoa lungo le quota. Leva na le toe a toa. Ai na iai nisi la asanga ina ia whaingo fie ma whaalele ai la le tūlanga lea o tātou tangata e o mai. Ai paule mea lena iai, na ole fesuia I ngā New Zealand lena watu mō tātou. Ua sui umala sanga e whai interview su e pe mita whai ngā ruenga, su e pe pa whai ngā ruenga no this. O le tūlanga la le watatau waina whai le whawhetai le fionga le li pale mia malana kapeneta. I le nei wa e tō whale nei mata upu. Ina ia maua se manuia le lei alwalu lumo Samoa. Mana ia tele ia le navaenga ua mai. O le si ua pi uma lento eta ua la pukala mina por vaenga le Moni lama. Ia o la u mata ua tero e si vaenga le mata upu ale. Basau oi. Ia. Na o falongo longo no batua la pukala mina po api le pela u toe tela no iai. Ese uma version sa tangata I le mata upulava le nofo le na fai. Iwa. O le version na le te pikia mai. O le version na ifo ale li I o le sa fai pule na ia to. O au pito sio. Au pito. Ia mantino ia pe an luma sa tua papele tala au pito pe fo nga mai na falongo longo na mai moa I le tau pale mia I le whainga o le matai a Rapuka, City Veni Rapuka.
len fai le ava. Pina foi la le no fo le King Charles le fai si umu. So e mai ala ka malo mena. Ma me pe u tau yai se ma fo fonga pina ole le vesen lai fo. Au pito. Ona po. No falongo longo ila i le polo kalame io ato toru le o tule epa ma le li yo limon. O ila lesa o al mele masno como no pelo po kalame man mele tata no fa so te wai. O le ata te pitau i te lava po fe tonu le me na fo mai me. Le ala na tata no pe ma o upu ma le ta pena o foi le tanoa. I le tūlanga o le taimi o le fofola le fala ma le a foi, ma le pale mi. O le pokala me whasa mona na whainga. A o lea la whai maitu rea pēna pō le laku tano. O le pokala me whasa moa. Ai le loa po ai na vea i New Zealand le whapalangi. Ua mawhumi. So lea lava le tuna no whaa ma whamatala mai. O i la matanga o mea. Ai atal tangatari au tafa. E anga le ko rua le saufa i kukongo le. Ole official pandemia. Ole official pandemia fenga no ngat finge pere. Yes. E yo. Awa sa molmta upuna tula epa. La tangata nga le ata. E na o ia mai le amatanga. Na wha pele saunoanga. E le se mele a ngai o le whai o le matai o le palemio New Zealand. Ai sea. O lana te lole mena tupu. Mai tutono mtanga winga. E te wha uma pena la wanga lea. Langa leo te whea tu o te tala noa tu i version e sei o le version au pito. O le version tolu lea. Ia manga i lola i le mea mafua mai ai le vesi le na vesi e nei. Le au toi no whatu le epam toi tau mai i le atunu. E sa o ala o le tangata na whatu pua le mea. O le tangata na whapalangia ia le tala noa ngā lauli ma le afo i matapuala. Ioe. O te atala, o le atala a le lile nei o tafa. E anga le ko rua le kongo le official o pania. O inala le o te yelo tantonunga. O i e fume. Ma o i le ala liki o mai le tele o mea. E malama la le lile o limoni. Eisha, se langa fo elon ko rua le kongo le official. E le aise unga i valea e le karkala mo i mea ia. O mea o mai e tupu tono le official. E sauru fini le masia elon ko rua. Le ala ua tata mai le o baba ai atu a uia mai le si fonga tae fo. O i e tau te tilo iai. Le ala liki le o mea tu tonu o tonu. Ona e spai le kongo le ofisa lea. Ia peo la mta upuna. La mta upuna e amata tuai la ufo i tuwai. Ia na fo isa ufasoka ki langa e peo le mai le li o pito. Na tau fa pengane ma fo fotu malo. Ina ua ba ai whainga matai mai samo. Ioi. Ia, ole taua na ole ta fo i fasoa, mori sila fia le atu. Tula epa, le sala eses i alo manatu malau fasoa. Ole mele le ntula i mai. Ia. Po le whaaliliu e oaina te whaaliliua i a whaatata noanga a le fionga le li pale mia matapuala, po o press conference a le fionga le li pale mia, ma le media. Ai mana tua le mene tula epa. O loo iai o fisa ta itasi o atu nuu iai fafo i to tono Samoa. O loo ngā lulu e ai fo i le tele o le mamalu o le atu nuu tangata Samoa. La tau te avea mata upune. And besides, everything it goes on YouTube. Yeah. O loo iai ni la tau la te whaalili ua mea i to tono o ofisa au tu nei o atu nuu nei tono Samoa. So they know everything, the ins and outs o mata upule atu tupui i Samoa. Ai moni ai ele se selo sa noanga tūlanga lea, i le whale tua o le whailau tusi lea o le HRPP. There's a huge impact on the conflict of interest. And not only that, huge impact on the violating and breaching confidentiality o mata upu taitasi to tono mtanga wenga. Ai maise mtanga wenga le MFET.
e whaapea tui la se tala tula epa. Leo pine o loo mai mo mai le fionga le li pale mia le tā whatata noanga. E leo le taimi ea le nei. A watu ai se tu wa lalo. Ma tau te lea o ia le wa fionga ma le whainga malo. Ai na o se tu wa lalo. Ia ma tau nei mo te wawa ai atu I whafo. O lea ma tau te pick up ina le tele. O le exposure. Le sau whaana nā mai te tono na tanga wenga. O la tau nei. Wa ta tau na whai iai se tapu ma se fufuanga. Ia I la tau nei. O le ia le conflict of interest. I le vāo o lato te tōlua o le opposition. Ia e mai se foi. Ia la tau I te tono ngā wenga. Wa lewa tele na whai le tūlanga lea. Ua ta tau o na whai se fufuanga. Na ia malu pui pui a fufuanga. Ma tape nanga le whainga malo. A wale lumana I manuia o Samoa. Mana ia, a le lau tau whai pe elaborate a lau point. I le system ma le atu ma le whai tua le atu leo tino whai. E te tau whai lau na titilo mai. Leanga o le system mai ni, a sauro pile stene fo. E au mai lava langa new administration. Le whai mai tatu sa mua whawhaintā o na whanoi kako. Ai apatu pēr so ulangona le whai tua le atu o inei. E le mawhaina whaatanga ina le presidente se whainga luenga o se tuolua o se enemy o le presidente. E whainga luenga I tu tonu o lana whainga malo. A o le tuolua tangata lea. O le matua tangata siri lea na whai me leanga mai. E le mawhaina whaatanga ina. O te tapu tonu whai whapena I auto New Zealand. E langa elana ese New Zealand mai nei. O le tūlanga fole le o taimi e sui e le presidente Amerika. E sui a toa e sawama o mai. O e whai a Donald Trump lea. Ile io se palo tala na whanau, ale to tele lan whanau le sa whai io I to finga al malo. To le winga lan nalo tala, mo le safe side o le tatu whainga malo. Tau na vese finilea. Tau na vese, langa isia, o lona to o lua le enemy, le filinu metasi. O le malo, ma le fionga le lipale. Ua whaafia ni tala e whai le tata whai me se longa e o so mai le lafta, io e. Ai o le winga ro tapu kalame a fa fonfonga mai na fionga le li pale mia malo I sidi a ese finile ma tonu le official ona le to e maua ro le limoni ia ni issues e mai tonu le official ma falo o te fa popo atu lai I lo manatu le tu le pa moni e ese system ale malo tele Amerika ia fa pe mato nei New Zealand Australia ona o mātou nei New Zealand ma Australia, o le mātou te lalo democracy o le Commonwealth. E foi la tau whainga o tula whono. Pena sau no le fionga le li pale mia, o le tūlanga lea mafua lai whainga palota la iti la ia. Ona e toe ilo ai ma whaile o te linga, ona o tūlanga o le suinga fau le lai ai. Ona e yaini mata upu sa whaatope launa whai le teimi le lua o. Lea la le teimi le nei. E te le mata upu e toe asiasi ai I le awala lea. E toe whaale leia ala tu la fono. Ma whaafo isia mea sa tatauna iai. Peila o tāpena, le la tāpena nei la whainga whiwhilinga vai monga tolua. O le tūlanga le ei. Toi whaatūlanga le leile tu la fono lua o e mana o mi ai whai numera. E toe whaatūlanga ai ma whaapasia I a inga mo le lumana I o Samoa. Lela I ai le fufuanga le alwhainga malo le I tu la fono. Mana o mi ala le lua vai tolu. O na iai ni mata upule te tono o tu la fono I a lua o. E tatau na asia ma toe whaataatia lo na tatianga le lei. A wala mo le lei o Samoa. Pela I la tulanga ia. Le whapea o le tulanga loa whatatia nei o le whapoponga o no foa ia whapea ia ainga le tai. Ma le tulanga la le o le palo tātou nei whafo ina ia whatatianga lai ei le lafo. Wa umana I te tono ar kapeneta ia lua sui fofonga whetalai. O loo iai foila le lafo ia wha maonia loa. Le fuafuanga leo whatatia le fionga le li palemia. Ia lua sui palemia.
ia ma le tūlanga la lea o le lua terms o le palemia. Tusa o ia inga umalani nei, e iai ni ngia fo ni nato tā penpenanga ina ia toe la asia ia tulafono nei, whaale leia, ma toe tu iai ni si vaenga a wale lumana i o Samoa. Ia. Iai mea le mna mie lua vai tonu. Ai iai ko tonga te vanga na lua vai tonu. Ai te sila fiwe. Ole la wa ai tu langa lia. Tu sa pelo a tolu lua vai tonu te minei. Ai ao ina faile palota i tutonu. Ilu tatu ngai fulia le avanga i tutu atasi. E lango le malo. Pa tele le ia le sekiwa. Le nampa mautinua. Ia pe ole da le ua. Ta e le vanga le. Na fasili le i o tapua. Se pe uma le tau e isi tangata i tau. Pe tau nei wana tali le fionga le i palemia i oe. Sole, au te ne lo vai tu nei i sau lunga mea. Ia tate pe no fai tu te musuata te vave te tonuina ia mea ia. Ia le toa fa ale pe na ta fa tatanua mata osi tatanua. Leo a mai lunga ata o le tofa leo ua whapeo lea welcome anga i tono fast. Nā so, e te tali eina le mea pia. O tula epa o te tau manino a tulava. Whaina e scroll down i le ata nana watu o loo iai lau tustusinga. Mantua mea nei, pean ta whaasoa te leo taimi. O manatu whaiva vale lava o le au lango. Yeah. They are making the assumption mai le whaatata noanga le fionga le li palemia ma takuala. Na tali manino le fionga le li palemia. E moni o lo iai nisi. Ai o lo whaatatia se i whaamoa mua le tūlanga ia mai maunga tolu. Lena mai manino lava ai te i whate ia i le nei le vaveao. Ona watu umaila i lunga nisi o le au lango. Ia na uwhai atu tātou te tāwhiof. Se i longa lava wa wha lawi loa me le fionga le li palemia. Na whaile whatatanoanga ana po. E le i whaapena whai loa le fionga le li palemia. Ni suafa o i lātou o le a switch. O lea iai masar salonga. O lea iai ai le i wha lawi loa mai ni suafa o i lātou. Ma te tau manino fo i le sa tam whai whaasoa atu i sa moe le fionga le li palemia. E le o manino le namata upu. Langa peo na ia sau noa, e le whaia to atasia e ia le whaai unga. O le whaai unga, e lafo i te tonu le ainga whaau whaia le fast. E soala upule uma iaia le ainga, le tolus fulua i tu malolo i e taimi nei. Ia, o le hafo ise i la tu fo i o lo lango. I o la tu lava io la tu lava manatu pe forma ia po le assumptions po le lava le tatu de vai ia e o foi tala foi le asale fai vai le asal masa ona o le lava o tatu farono fai meli pa ni esa o uma ona sota ia tu tangata ia tia pauna mena tele mentioning se ngo anyways e fuala I fa tala noang teno fai atu mata le tanoanga atuia. Ia le fu vavai atu I le arikola lonto ule au mai. Io e pi tue tau fai ia le tamai te wise kota e tau wha malama mai le vanga pati ule mananga rue ai. Ia ma le loyalty o la uanga I le malo. E tu le meo masau salo. So po le alava lama le artam fai. A leo tatou titilo. O tu ia la le sitanga. Ua fiu pulotu e. Ua I fiu fesilia pulotu e. Ia tasi ale tali pulotu. Wona lango tasi ar tari tu ya wona lango ina le fainga malo mana mal proketi o te awai le tulanga na tula epa ua titilo foi le nei te mali ia le fionga le li fai pule ia tu ya le toa o le tulanga le titilo iai it's o le tu malo versus the loyalty le scale le wa iai nei le watu valu ai tu ya pe ona fa mamlama lon fatua ua levanga ngā lulu o le loyalty le seanga le umi o lau loyalty a o le ala le manuia lo i tu malo e mawai le loyalty
e whaavavaua ia lei maua isi tu malo le whaamanianga, ai whaafelo nei tu malo. E le i alu atu i te tonu le tu malo, e whaavasenga le whainga uwhai e aru iai, so na loyalty ai whaafela le loyalty i le tu malo, na lato filifilia ia. Ia pia se langona le na, o te whaftai ei la uia le fionga le li whaipule, Wana lango inga le whainga malo, ono lea, te le manuia o lona i tu malo o le a maua i. O i e o e whaamua lato i tu malo, e le whaamua le vaianga whai. Langa le loyalty, it's first priority, o le loyalty i te tono le tu malo. E le o se loyalty i tono vaianga whai. But remember for I mawhanu, o le system lewa iei nei, tu sape te nofo o I lau vaianga whai nei te mi nei. O le system le watu. E ai a tutusa tangata uma. E leo to iei fo se mawhauwhonga fo le first come first serve. I a fo I mana onga o whaipule mai le tu malo ma le tu malo. Lea ua watu le system le nei. E si I tia uma iai tu malo mai ai I le tamtangi. Ia whale alupo at the same time. So that's the unique o le mele o I te mi nei. But o le vai a whaipule la tau ia. Ana no fai atu me na mawhanua. E le toi ni tingai le me o le a e o na te ule maua le tu malo. Le ai. O le system lo apatu le whainga malo fo. Tu tusa umai tu malo. A wala na whiriwhiri whapea ia I fo. Ia whaipule ne I o ese. Aisea, e le o crow wai le lato tula I mai whaipule. E le o crow wai manuia. Mole. A le ua watua o manuia e tau whai tu tusa umai ai tu malo. Moni saunoanga tula epa. E moni saunoanga o le poloketi le ua whata e le whainga malo. E le whaapea na o I lātou e loyalty I le fast. O I tū malo lima sutasi o le atunua. O lona lape la o le mta upule nei. Ona o I lātou wa lātou lango ina le poloketi e le whainga malo. O lea wa a mai ia ia tula epa le ultimatum. He has given them the ultimatum. What is that? Wa fai e o e resign mai o lato to finga whatetai fono. Ai sea. Ele a mai e tula e pa se manuia mo I tu malo nei. A sui nei o sui whaipule. O le wa fia lango lato poloketi on wa wha mama avenga. Ma mai le manuia wa sa mai te tono I tu malo. O le ala mela le mwhaina o e lango. But o longa lave le iai, e moni o le mata upu ua whaasafua mai I tu malo limatasi. But o lona lave la lea, there's an ultimatum ua tuu mai e tula epa. Lena mafuana lu esel vai maunga tolu. Ioi. Afo na tu salava pe a mai e tula epa le tulangana. Ele a whaina ia le poloketi ia. Ele a whaina ia le poloketi. Tu salava pe whapea ia tula epa. O ese mai I oni ioi. Lea la ua vai whaipule. Ese le mafuanga ai lea whaina le poloketi. Pe le te taifono, ia le ta pipi. E al watu al poloketi. O le fairness na al poloketi lea. Pato lala utilitilo ina wa watu la ele fionga le li palimia. Ia le tu ia le li sa palimia. Le li tula epa. E o ese manmen. O ina la le o ele loto tinga. Lenta o tino al whaipule le la whaila na pa election. Ioi. E manaia le mena o tarno iei. Mo le silafia le tu. Ma whanua lenta pa I mai lenta ua fo ele fionga le li pare mia. Le nofo a lea. Lena toi a nga ila I tua I mo meo nofo fo I ai ta ua lola ele fionga le li pare mia. Le mana tua tuila e por swafa tupua. Le ana talo sanga mai e avatu se fa no fa ele sa fa I ale secretary alea. Ale tapulanga e le na avatu le ye le swafa tupua. Ai le o mantua la tuila e pa le favorite nga fai fo e
le li palemia. I lona taimi ona o le minsta le mera ia te. La sufringa. Moni le sa noanga na tu la epa. Mo me le vave o na poni sa o le vaai. Ma le mako falu. I mea sa o na faia. A o leo o mai e langa manatu. Ma tau fa se i le atunu ma whapea. Sa le tatau na faia le ngō matai. Wai o faia fia mea ia. O le whakwa o mai lana ia. Whaatanga le I lo ma whapea mai. E le tatau na faia le. Alala mea na laina o nga ia. O ia mal whainga malona latu a puvinga. Le whainga le swafa matai o King Charles. Makes no difference. Le ai masona senga whapea fo le whainga matai le wa whainei I le fionga ia tui sinave maulu mtotua. So be falling mai. It's good enough ia lato, but it's not good enough for whainga malo le wa tu lai mai nei. Aia mana tua le te leo le senga O le te leo le senga le whainga malo le wa tu lai mai nei. Le lolofi atu o tai o atu nuu mai fafo. E fia lango tu atu le tau au. Ina ia wha mama avenga ia Samoa. Ai se mafu anga tu lepa. O le tali whaingo fie. Walato sila fia. Le tu lai mai o la ule mali etoa. Landslide. Ona ua mali lie uma Samoa. E la foa le lato. E le fionga la ule mali etoa le taita inga o le whainga malo. Ona e moni le alofa. Sa tu lai masavali. Ina ia whaise vai fofo. Mo le manuia. Ma le file mo Samoa. O le tali le na o le senga na le utula I mai nei. When they were prime ministers, na tato mai, na moli mawina le whapena masaa atu ia le tele o whamanianga, ma whapena fifio atu tai o isi atu nu. Nothing. Lea whato a tato loa ne le te leo le suinga le wa iei nei. O le moni lei ma whanua. O le whawhita auri le iei te mire nei. E tele tala e puni ai a le reality o le mea lo tula mai. Very personal. Ia le ai e to ruato ina le malo matua. Personal. Very vindictive. Very vindictive. Towards le Prime Minister. Le te mire nei. Ai sea. E tasiane me tau te tiro e a fua mai fea. E a fua mai te tonu. E a fua mai te tonu. O le loto pau o tangata. Pe o le mena o le tam fetu se tala. Ana ua tuu a mae se loto fou I le toe ina male lo matua. A mai se loto fou e ngā lua e mawhaina la taria ina le lato I la lo popo I le afoi. I le pāle mia o le atu e temine. O le mea o pese ale efkasa. Fua I mai se loto fou. Mātau te fiu na te loa e mawhanuna whalongolongo na po tala tō po kalame a to ina lea. Mala tali I o saiga. Le nanu whaingol po kalame. Le street kid le nanu. Tō te loa, te sila fia la. Wo whaanoa, te le lopo whea tu wai le mawhawhau to ina. Te le lope ise mawhawhau ola pele ai. Wo toe au mai whaamatala mai I leta mai titi ele malama lama I mea lea tunu. Toe no matala mai whai mai au le mea na pese ia la aulia le manitua. O le afi le na avat pepelo au pusaisa. Ua nofo matoe o whapele mui fo e roto. Mea le no whai atu. E esia, te longa e fo I le atua ni loto fo I tangata. Whato afi le mu le latu lai mai o la o e na ta I le atu. O le matua ele a roto I tangata so. Moni tula epa. O le tulanga le nā. Ia, o iei fo inisi tā penanga e tu watu I le fionga le fonga whetalai. Wa o mea ia wa sautula epa e lau mai lunga o le live. Ma le street kid le nei has no understanding, no knowledge whatsoever I te tonu mta ufa. O mea ne e ngata I te tonu o le pale mene Samoa sa whai e whelawhelafua inga. A le mo pei o le mea noa ma le mea fua I atula epa. E sau e whai mai ela na tau whaaleanga. Ma nanu mai whapese I whafofonga o mai eitai o isi tu malo. O le ale nā mea wa tau mai e ilo loto le anga I nā te tele. It's such a jealousy
drama queen. O tulanga na yai, wa o mea nei te tonu o palemene. A le wa sawe expose mai fafo. O na lea, o le tam fai e whaleang, tula epa e te fiu lava e to e lue, le no foa le fionga le li palemia, e le malu e lue. Ai sea, wa wha mausali, ta iei fafo, atu nu nei fafo, wa lato wha mautinoa, e wha au ngāta tau le whai ngā malola, le fionga le li palemia malana ka peneta, tupe e sa atu ya Samoa. Alea, le manuia tele le watula i mai nei le poloketi. Le sa miliona le la 2 miliona. Tanga i ei tula epa, le mānaia o i tū malo taitasi, o le whai le lato whaasolonga, o le back to school, le tupe se lau 5. Le ai se a inga, lato te le tū lai ma whaapea mai, whaafetai i le whai ngā malo, i le nei sosoani o lato maua. La foi la sau i whafoi atu nuu nei, la mai moa taitai atu nuu nei, sa saa le manuia i le tu i tu malo taitasi. E le pei o le mele au te pesi o te lo amatanga o i sifatata noanga. Na le o atu e pe pese whafolinga, a e whafefete lava na fu e ala tautanga. Ia, o le nā, mai te fiu, o le ata whataitai o le mele, langa o lea e whao ngā e tangata ni malatu le tio whaasalalau, le upu o le atunu. Pei fo le o la tau le i tua le atunu. A le la whai atu mawhanua. O le ata whataitai o le mele le tuetali e ina Samoa, le HRPP e whaima o Safata, momua. To a whāsui o le whās na tau wheturi. To whā. Le e consider le HRPP, o le la tau tu malo, Safata momua. O le ale ata na vai i Samoa. Sili tu rua tu tolu, after tu whai. E leo le mele te tau na vai e to ina whape ai. O le finga o vale mea mako le whai. Na sanga finga ua koe vai a koe e se sed mele finga wai. Ia tatu tilo la ia i le tulanga le la ia i parota le la whai nifo. Tula e pa. O le la to repeat atu ai la le sau noanga asa i lele le sa whai le taimi sa mato sa valia ese e sosoani anga le sitseni a le sa whapea. O le a sasa tuan na so whanua o pe a wasasa tuan. A sasa lama. Ia tulanga le i nei. E wa o leo te maua na lafo me tangata fo ia te au se kilipi whapea. Olo e wai te le ale fe se inga wa te le labe te tono o le vaenga le HRPP. O le la whapea le sa feini fe upo inga ma le whaipule ia loau ia whapea whaito ina ia o papo ma la lawina ai ua malepe te tono vaenga whai ale HRPP. Ona o le tala pepelo o le taitai asa i lele tula epa, fono toe, ma le whailau tusi a limoni Ia tatu tanga i lai funtanga ia wa umatu nei, le la ngona lava se leo o lo au te tono al palemeni. Le la ngona se leo. Le la ngona se leo. Ia, wa whai e lola lo au tu langa whangangi, tu oi pela i nganga nofo i, na te le lango inga lato ia lato mauma lato mea lo whai. Le langona se leo le tu malo. E se whavalea ma whanua. Whavalea i tu inga la saula whaadua nofo. Na mele matua tutua i lunga ma whaapea mai tau tino mai le atu nuu. Kwa leanga mele mo ke iai. Kwa le lipo la koe ngā kai inga. Ia lela ula tau i fifi le muru kongu le se leo lo nai tu malo. Aisia. Whailo me foi na. Ia e ai foi ni la tau lave mani ni lape. O lea foi sa tula epa. E leo ma foi ngana la tau i el mea moni. O le whanonoanga mo whanua. Langa e lua vaenga i te tonu. O le vaenga e brandinga le malo. Ma le opposition. O lona whala velabe. E le okula i mai le opposition. E whai tiute ma whai wa wha opposition. Whai tua ngai. No. E le o le mea la te whaia. O le tiute tua leanga. E a foi. E whai loa mai lo lato loa ma lo lato wata mai. Ai se le lato ngarue inga o se lato wanua tu la i mai o lea
o le ala te whaangaina me o le defame, defamation. O le whau malo, o mea na lala te whaangaina. Ai le o whaangaina mai manatu fo le kauntai ia le malo I mata upu tau atina. Ele o mwhaina lato au maia ni mawhauwhaunga mani atina ele lei e whaatatitia e ngawa lofa tuaile atunu ia lato. Ai na le pau le mele lau te maia, na le sa ili masei, sa ili umani mea tau, ai e tau lai uma tau whaaleanga I le fionga le li palemia. Ele ai ama sesi na le fionga le li palemia. O na ole a, ia, ina wala tau I moiloa, sa la lauma tau whai tau wemu, e le loa fau se malo, le e whaavale valea, le ianu se a onga, le iuni a onga, ia le anela le mia. O le dila le na, o le watu lai, le Sasina University, a o fea o iai o lato degree mitai nei. O lona e se senga le na, ma le tūlanga la le sanga live sa whai ma whapea mai. Le lato live le to tolu whapea mai, e le tatau, mwhautua ina le fionga le li pale mia, o ni toi nanu. A tātou whaalongo ma whaafonga sa mua, I nanu a le fionga le li pale mia, I whanotanga lea a o sa mua le fionga I atu I sinawe uruma matotua, a e smooth sailing le nanu a le Sasina University, a e a ia le tūlanga la le na, I paola le to inga nanu e mawai, E te roma whanu. Mea kongu ale ke whai aku e lea ia sisi a pepelo lalo lama masina po to ina lea. O le sifio ka pepelo. Waina talanoa malana talanoa maleri le Australia le upo o le Australia. Whai maila na tala. O lau whautuanga ia te oela u. Au e te toe nanu langa e whenga tāli mo nanu. Tawha Samoa pe le lau wha Samoa. Ai au e te toe nanu. Nanga e lave nga ngana e mamā tuai tangata o tala na. Ai te ua tala noa na po le latu tanuanga le na po to. Sui e tu ina whai mai. Au e te toe nanu. Leanga le whai tau mai e tunu I whafo. Whai mai langa o le whai atu mawhanu. Lea ia sesi, o tangata le na o le pepero satani. O le tala mo I ana. Io, mo ia, o le tangata, o le to ina le na o le pepero e mimika mai sa kangi mana pepero. O le sa whai akuko inga ngā oia. Ai e mā sanga ma Lucifelo. Seli. Le mo ia le tala. O e se alang karang whai, ale vavao ko inga mai, pie vavao amu. O le tūlanga na, no matter what, le pepeo mele tau whapula tuai, no matter what, po le alau amu tau whai I le nango le fionga le li pale mia, o le di le na, e nanu, sailing smooth le nanu, a le Sasina University, a e sau le mitai mai o degree na whai, ia na le tau a se ilonga e titilo I no te whai tau. E fiuseri o sa kangi mimika mai, o le sa whai kumaro ngā oi. Whai mai ro le tala le simala, o le se senga la le nao le nanu, wa lau nanu, se ilonga is ta whatoa e loa whale nanu. Ia, pasauta ua mawhanu pe isi sia mta puna. Okay, on sa mai. Ia, la latula o le drug test. Ia. Lea ua pe o lea ua mai the new package lea mai ele ngata o le palemene. A lela api la anga I mai tangata whaingaruanga le malo. Le au new applicants ia la apply nga so se ngaruanga le malo. E include te fula fai pule o palemene. O le package la vatu fai pule. E ke saungi lo ke run le paluka. Well, you have to have one. Tau na fai sau drug test. Ai ke le ialu palo. Pela ke malo. Pela ke malo palota. Ai sau la drug test e feo. O le tali le na. O le ti fula le mera. O le mana ia. O le la fa compulsory. O le la ai la malevaenga o tangata whaingaluenga le malo o le PSC. Wa mantuala o I le draft mai AJD so se matanga luenga le malo.
Mana ia, o le mai tau atu nei over 5 selau ia leo o le a latou a matania le drug test, which is good. Ona o le a, o I e sulu I ai le atu nuu e malu pui e ni teimi o ni whaalavilavi. Ai panga lea, a sulu atu la o le ganki uma mawhauwhau o I latou e a whaina. O la whawhena maua se file muuma se mapusanga o le atu nuu. Mana ia tele ia tapenpenanga le waiai. Mana ia. Au mai la ia I le tūlanga ia le pēl fontanga le sa ia nei le fionga ia tui sinawe ulumam tōtua. O le ua whai me alo whai la mo nisi ta I whau so songi fōu. Ma ua saini ai e 5 le la malanga fōni leo I Samoa. E a matana fsosoangi la leo mai nei New Zealand. E a matana fsosoangi I le whainga o drug testing ia le malo. Whaftai o le la ia le au nanga malo mai nei New Zealand ina ia awane ia se loophole au ne ia ni fa le tonu po ni fa wila tua o whainga o le tatom ta upu. O le wa ma watu la epa o le wa whapea wa le wa tolu ia whale mai o le a whapea o na whafua mai ia ngase o sio tato watunu wa o nei New Zealand o India ia whapea fiti le whapea foi la le taimila le nei la le ele I whasia mai le kapeneta o lawa umana abatu foi le talosanga e mana o mia saina le fia au na whaangaina foi le la tau whale mai sosoani a tatou Samoa ia le la wa la wha I atonu o le awha whaingo fie le aise backlog o le kiu o tangata mamai. Pea whapea o le wa tele ia wanoa tutusa e maua e le whale mai New Zealand o fiti e lata ifo ia whaisina mamao intia masaina ia e tatou talosia o ni awale whamama avenga whaingo fie o tatou atunu a maise le mamalo I latou lo maui ngase tu ngā. Ona o mai le tula e pai le tau atunu o le aso iwa o mati. Ia wa ne vai aso. Le whapea wa tau limaina nei ele whamasinonga I te tonu le aitele Utah. Se loa suit a le tinale ia Laura Alu. Le whale tu o le alo Samoa le na tangata waleina. Le la wa yese loa suit ona whapea. O le awaenga sa latou organisinga le marking lenga whai. Le peace e le ai masesio latou na yese anga vae whaonga ina ni au penga. O le na mua whaonga au penga le ala tawhana mai la le la vea ia. La whapela la wai luma. La wai luma ele whamsinonga o tau ina Utah. O le tangi le tinale o Laura al whale tu o Arthur Alu, ma le tangi a le tinao afa. Le tangi a le tinao afa on behalf o anga grandkids. Ia tātou tia nei fui alo le atunu ua mai maule soifua I nei tūlanga. Ia manuia latou tamwhainga le latou tapenanga. Ia tua te toe po la se si mea te. Te lengi mea o lo tau fia tala noa ai o na o le tūlanga fo le pe te le ala o titilo le development o le atunu. I le atina e pe ina la vai falala I el tau fina I a tele I se tala noa. Wa me chilian taua. Me chilian taua. O lea ua pe ua toe pe folinga mai not really a request. A pe ua mawhau tangata. O se mea mana ia fo. Ai whaau se lau ni masfuru lea. Le back to school project lea. Ia ma le o pe o le whata ita inga le malo le au mai. I le whape pule mai le malo le whaingo le 2 miliona. Ai pe o le au mai le whata ita inga le malo. Ma nei le 2 miliona le pe a mata ia uni po iurai o tau sanga de. Ia whaonga le 1.5 mo development o ni tu malo. Ai whaonga le 5 se lau afe. Ia foi. E fai ese pisinisi foi le rola le tupe. Fata vale le tupe tono le tu malo la vaia. Wa pe o foi le atina le 1.5 le. La vata vale tupe.
ele va tu teu se ainga se tupe fata vale fata wele me fata wele alo winga ra lo tana ta amata tu ili se lauli mas fulia o lewa o pe o fuli te lo tangata wa lewa mai ua afe fitu se lau balu se lau lima lua afe se lau balu se lima lua tangata i ua uma na isi ula tutupe lona winga stoe ta le titi anu mera le stoe complete le tupe le alta ama la lau sa sila o le ua ana na o ista pe mana ia ai fa au le mele to san fu le foi lan fsilia fsilia finga de li pali o le tali ia lan me afa pese mele le mo la tu lan me tu wai o le tali o kalame na so finga o te lepa ia uia o le taimi le leile nei o le lao le nei le ua va aia le taunuunga le lei o le back to school. It's a good timing mo mātua. Ai mai se mātua to tele alo ma whanau. Mai se foi mātua o tupulanga I lunga o te tele, polisi te tele ma le universite. This is a good help. A whape tasi le alo o le ai o lo I te tono I le universite. Taunga tā I o pili. A whape to tele to a ono tangata mātutua mani e mauai I le pili o le tamititi a o ngalea. E mauai I le whaamama a benga o mea e mana o mia le tamititi le nei. Ia, o le tūlanga le pensau no le fianga le li pale mia. O le ale mea la atu wai pia whai o mea le lei a. Le a mea la atu wai. E pau ia ula ia to tasi. E pau le tūlanga I le tūlanga nei. Wa le lei lea. O lea wa avea ma awala o le selau lima sefulu lea back to school. Ua mawhai ai on a complete registrations a tangata uma whapea I loa na whaamaonia I loa. Le tua whaingo tangata Samoa atoa I te tono le Office of Enumera Samoa. Le Bureau of Statistics of Samoa. O ina whawhaingo fiei o na tapena ina se survey. Tapena ina se survey. Whaasafua I tua le se fulu ono tau sanganga I lunga e a mai so lato mai ni lato le o ila tawa I loa la le survey nei maua I le whainga malo le talia le atu. Ana ia to le winga tonu ane no tana no to the development o Samoa se tau tatai ai ia tu le epa malana vaenga o le winga o la utala ina ia malama tu le epa malana vaenga I le ngoa fa Samoa o le angai o le malo. Ia malama tu le epa mana vaenga I le winga o le upa palangi opposition. Pea fa pele o malama mai. O le tele nau mai e ser me sanga iai. E ser me o iai o le talanoa very personal le latu talanoa. Ma tuli a pu wale li parimia. A o leo ta talanoa I mea ia. O mea ia tina e ile tunu. Awale mai mawar temi tar noa I le fionga le li pale mia. Pela for example, le wova tua le mele, mai fa pe mai latu. Le tela o fionga le li pale mia. Na mele manga ir kai afa milionga, fa ila tina milionga, kwa inga mafaufaunga na. A faila le malama tu le opposition. Male latu ngaluanga e tun fai. Tauran pesua sisi opposition le tu. Pero winga na le no fatu tati tala no in mea. E au ngai fai mfale a onga. Langa telo mea fai ma tele drama le atu. O le personal o tangata nei. Ngai le pale mia. Nga I mau e fuori de o le pale mia. Ai le tau te tala ni mea. E ati na e le atu. Peo nala hon. O le tulanga tonu ana le tu mai tula epa. Very dirty politics. Very personal drama. A very unprofessional I lato tute whaale opposition. O mai ni atina e lu I e whainga malo. Mo keni du. Whapea o le mato ngā watau lea, lewa mato I loa, e ao ngā mo Samoa, le lei ele tamau a inga no this. A mai account ai mea I o tam whainga malo. A le mele wa I nei, ua mua na wha mua lato inner self, which is o lato personal issues, ma kwa I drama queen lava le mele tu la I mai.
e le o mai e mai ni ati na ina ia challenge o afu ni me o tapena ina le malo ana le o mai e whaalu I tau mo tau whaleanga. Yo vai lá oi mafon. No fo man na vavao le nanu al palmia. Ale sa un nanu de algo toto. Tama titi le malama fa tasi I se fa sa mo man foi tua fa sa mo. Sa un nanu yai. Ale nanu. Ele nanu ni me develop ai sa mo. Sa un nanu e ta ule me na fa ma vai la uli male. Sila tatu. Ma matua I matau tia me tonu lana e tau o le tau whaleanga. E sa me le tau whaleanga umi e whapea. O le tau whai e whapea. Lalo ma fau le malo. E titi loi. I don't think this bloody kid has ever been to Samoa. E ngā ngana mele tamai titi na te leiloan. Does he know where yele in Motafono is Samoa? Doesn't look like that he's ever been to Samoa. Mele loai. Wo tala noa le tamai titi. It know nothing, has no knowledge o le nganua tātou Samoa. E watu le mta upule, ese le manaia o le malimata ngō fie, le fofola mai o tāpenanga fōua le malo, ina ia toi wha mata ngō fie ine le taulanga tala whātai o pia. Lela a mata mai o I vaisingano, mata autu vaisingano, mantua o le sami ina, o le black sand, Lela whaatutu waila ia whale Samoa, ina ia whaafai ngō fie wala ia le siwo, whaafai ngō fie o na nofo i tangata, a wala ta penangala lea mo tato tuto tasi Ia o whaapela sau mai nai mata autu, vai singano, al watu a ia taulanga, o tau taimuli nuu, o ila le mele le lumo le tanoa tustala. Montua le vaenga na le na tanu tai le sami. Mana ia wa faisi leva te le toi maliu Samoa tulipa. O lo o iai le fo tama I paka na wa fai e te tonu inga. Ta u ol malai fatu Lala wa Yesu wingi mamia. Lela fapia o le a fatu tu waila fale Samoa. Ma fai sinta mai malai le fai e talong o mana ia le paolo I niu mala au la wa tutoai. Fefe se mata ina o le swing o le taulanga. Se mata ina o le swing o le taulanga. Pe au o nei na mai wala wa amatan fai tapenanga a wale tato tuto tasi. Mantua foi la tula epa. Ia le ngalo ia ta ita o ta savali ya onga. Le munga lalo savali ato nei. Savali mai le tai vai singano. E alu I tai mulinu. Le munga la. Wa ele aini le se la au e te mfaina na lafia le paolo le munga la. Ai mana ia la lea. Wo o tu nai mulinu. I luma le mele ia le. I songi le mele ia fatan malo le ale afo ia le tanua tustala. Ia wasoso o atuai ma le fatan malo le lava. Ia soso o atuai ma isi fatan malo. Wa mana ia la pe afatutu wai la fale nei. Ia ole a maua se fa ma venga le atunu. Te lore si me ma nei kilo le tato watu nuu o le development le lumana. Aba ai nei le atunu le vaenga leo a lapi o tupai. Aba ai nei a tupai. Aba ai nei a Singapore. O le tele o tupe atunu ia na tina e ai o la tuta metia o ngā mea kau civil engineering. But I feel like mo meu artificial islands. Na fai e a forma e tau ona tilo tatu to inga fainga mea o Singapore pe o Samoa ele se tu tele o le malu losi o mafofong o tamaiti a me se lava kuranga le ka unsingia civil engineering o tele lopeto tele tamaiti o tatu o le vaenga le o ina tau fai ele tatu no se me fou fa pena se artificial island e connect tatu se va yanga po ia islands like instead o wala papa pa to foi na ni manatu fatu manat development tula pa o telo inga e nga fatau lima ina pena fapia ele ai le telo le itala o le satau Manu o lava le selen e tua I le tato whainga malo e atina e nisi project le lei
Yes. a wase manui o Samoa mo tai au. Ia Ia o tāua ngā kākaulanga i mea ia. Alai pick up malo. Ia o le si tūlanga e whawhitai. O le si mea la le tula e pa ia watu manino lunga tapo kalami. Lana le ngohai atu le pulo wa iku tama mai lea. Ua tau whaiwhai. Ua tau whaiwhai matua inga ma whapea mai. O leo te whatari sa tali. Read my lips pulo wa iku. O ai oelo isumu. E te whapea mai ei. E te whatari tali se tali e la fionga le li pale mia. Aru su e se mete no foilo homeless. Le whamanino tūlanga le tupe lea le vai ino tupe sa whata. Lea wa nofo maliliu whapea. Oka se tala pe pelo le fionga le li pale mia ma whapea mai. Le tau whaase se avena le 2 miliona ma sa whata. O lale si mea la awhai le 2 miliona. Na sau no manino le fionga le li pale mia. E o atu i to tonu whainga malo. Wa iele ta tianga o le malo tau si le wo ese. O le vai ino tupe. Lea na to e fō no ai lole kapeneta. Whapea atu le ai ta tia ave a toa le tupe le tu malo ia sa whata masi ma i la tau o a whaina. A le wano fun whase se le tunu ma lau mai e lunga ma saule le ma whawhawanga i le fionga le li pale mia. Te loa le me maria i ka makikire. Iwo ke makua mawai, kero ka ke makua mawai. Ioi. O le mafua anga o le liliu o le lile. Ua fiu e koe kolol pare mia iang kanuanga fo i e e mauenga views. Ua fiu whalata. Ioi. Ua fiu koe kolol le fingo le li pare mia. O mkua uma e keri o ingana le e kai le lile. Ua e fiu o le mema lie mawhanua. Ia le laka kipkiro kungi. Kele kanka ia matamata mwhanau no mea tau. Ai nela i pokala mera ori ia e langolangoa ia le afo. O le aka whakai ka ia nga e ka ua kuia Samoa. O le aka fwoi ngau kanga lai whala e afo. E langolangoa le ia tulepa ma le tapipi. Ma i mau i taimi o le atu. Na e le wha moe le kamiki. Kira le saola ukala le ke whai mai e homeless. Nani meni, a whai mai whai ngai e o uso manu ai ngai nga. Ia, tulepa e popo e whai se tala i ia fwoi tamali o nauso o na uso o ni tamali I fo ia nei tama ngā lulu le nei e le mtanga luenga leo lesi ai e lo ia lesi ano o se tangata e osi a inga e alofa ngia e ona a inga o le nofo solo e le homeless shelter ni o Kilani. Really? Io o te tula e pa o au sa tau tata I le fionga ia leota sa o tau tata a apa ia leota ma o fau tua ia leota to ale tai o no sai pu lea lo loto au wale a vea le mea mai le nei I se hei sau fai unga e fai wala o ia leota suel meno fos na ho ia leota suel o le te vili po ia tali mai si to ina leota mai fa fetai mo fanua fa fetai to fine le tau fai e a foi apo mai a mai le fautuanga fa tu ai o le ita o le mea ti Apollo o e te fa mai maua le no fuanga ti Apollo lo loto io ele nei tama mai la mai maua Waru ka maro I kai me le shelter. Wala ki le li fota tala fai to ia le. No inga e feo lolo le saa le na sa e ai le vai ia peta tai a feta. O ia pipiri mo ia le tama mai ia le. Nga me malieri ko me nga. Ia ole simta uputula e po o te fia. Mai ngā wepe anga le whetau I fo mwhowhanga ngā luenga ia whapea fo I appointment I mai I'd love to be in Samoa o le uluwai tu to atasi lea I tato whainga malo. This is their first independence. Ai fo linga mai ma le wailo atu nei o se tapenanga matango fie. O na le lato e tele o tato malo mai fafo. Malo wha alo alongia.
O ana pena ngata ile toi o atu o ni malo whaalalogia e sisinga fua Samoa. Leva tausanga. A o lea la ta penanga malo mai fafo, whaafiafianga o ta alonga, o tu ngā whautasi, o whalea itu, o wha ilipu, o Marching Girls. Ia e tau alunga la ile tuwhatuwhaina o tātou pine tau o loa. Tau aloha, ia. Mo e wa leva le tautua i tonu o Samoa. Ia le foila wa whai ilangi le wholaunga le sunga whawhianganga ia Pastor Willie Papu. Ia a o ia foilea, it's one of the recipients o le tātou tūlanga leo le. Ia whapea foila le na whaailoa, foila le fionga le li pāle mia. Ni tā penanga fuafua mamaua le tātou whainga malo. A o whianga iai atu nuu o Middle East i lana taua le wha le lawa i le tāpe nā ngā tātou wa mai le tausanga i a New Zealand ina ia stand by o le ani pe whea ia stand by le whaua o mana awe le fo i le tausanga i le pūlenga company le o ka mai e le tātou swau ia whapea le tātou pinsingi ia whapea whaina tatalo le fionga le li pāle mia i le mamalu o le atunuu ina ia tā pena a wala ne tupu, which is a le winga o lea tūlanga, tā pena a wale tā penanga o mea tau mafa, ia mea tua iai a inga i taini, ia e mai se foila, ia te langa New Zealand wale wana tā pena New Zealand tūlanga lea o le lato suau, male ina ia tā pena tupu mai ne pewhea a o lea o iai ia le surplus e tua i New Zealand. Nge pawalo ta ita whanonoanga man polenga nei te ua pole ale tūlanga iai. Ai walanga le ua whaalawiloa le New Zealand o le a whaapea na whaititia la to malanga. O la a whaapea foi o na lay off tangata whainga luenga. Ona o le tangata le pensing marsuau la whaititia ia la to flights. Ia popole la ia tātou si o tātou atunu i Samoa. Tupu mai ni pewhea i tātou loved ones i Samoa. Ai whaingatā wa taitasi pe lua ni waalele ni malanga le New Zealand. But we'll wait and see. Yeah. Yeah. O se lesi vaenga leo te tula e pa o le vai aso atole nei. Le ta pena i le tātou whainga malo e mai se le universite ma o onga i le ngangana Samoa. Ua whaingoa ina e mana le ngangana le la whapena tau sanga ila le fionga le lipa le mia i le komisi leo ia mai se fole minstawa o onga. Ina ia ta pena ato atoa se vaenga. Ina ia launga tasia umai le atunu atoa. Ina ia mamantua o mātou la nei New Zealand o uni. Uni e whātāua e mātou le ngangana. Ia e se ala nu o Pasifika e ta iwai aso atu umai e ta pena ai le tau le ngana Samoa. O mātou la o uni e mau te fia la wa e ta walunga mātou i le tātou tutotasi. E ta walunga tutotasi. Ia le mātou mtanga ruenga ia le mātou ang nabatau whapito e tau sanga uma. E whai ai la le sisinga o le fua, ia whapea foi ona whai ele celebration mo le tātou tutotasi a Samoa. Mana ia. Ma whanua ali whaawau mai nā ia tau. Nā lo whai loa tua se au nanga se tasi fo i alo le atu mātou fo i tūlangi. O le tonga ia o le uso fo i a Rodney Tuisa Valalo i me whatua. They are both lawyers. Pacific Immigration Law Group, LLP, ia o le mo i lato uma i whaia ni pepa no fo maule nei atunu. O lo o whamaile au nanga. Io o le au nanga Rodney Tuisa Valalo mat whatua ia lea Tuisa Valalo. Ia
o le la o nanga o la ua uma o Samoa ia e li ima le tamaitaʻi lo ia ia e faapitoa ia le la auaunaga i me tau immigration lea la o loo i tonu o le aai o Fresno o le tuatusi Samoa faafoga mai o le tuatusi o le 223 Van Ness Avenue Suite 100 Fresno, City of Fresno, California 93721. O le cell phone faafoga mai 650 212 o fafatasi le cell phone lenā mo tatou uma o loo taumafai pepa nofo ai lenei atunuu faamolemole 650 212 o fafatasi ia po le ofisa telefoni o le ofisa 555 fafatasi iva faselau ofisa 555 fafatasi iva faselau ia po le fax number 555 fafatasi iva faotasi le faafoga mai o le numero le cell phone number 650 212 o fafatasi ia po le telefoni o le ofisa o le 555 fafatasi iva faselau iva faoo ia pe fai ana le emaili o le R Tui Savalalo @pacificalore.com. Ia o alo le atunu le ua ofa mai le la mese tatu se tatu mese tatu men malo tu tasi au le matamuli au le mama tau solo mua i tatu tangata men malo tu tasi le toe fai ia te to maula vanoa mala au ia le ua mo mai sosoani ia alo fa o le atunu ia e fa pitole la au nanga fa loia i le tulaga fa immigration ia ma falor Pastai foi le na tamali ia o mfaiena maua se fa mama abenga ile mamalo le atunu o i latou o iai ni faaletoni o latou pepa nofo mau ia auale matamuli auale popole pe o lo alu e vaile lo ia leia se ma lo alu e vaile fo mai a patient doctor relationship. It's confidentiality. E na ole lo ia lava na te iloa. Na ole lo ia lava e sila fia le matafa ioi po le atu langa le wa iai o te panofumau. No one else will know. Because like I said, believe you me, sa oia sa unanga tu lepa, e toe solo mua lava i tangata o tato watunu. Na lata toe lipo. I'm speaking from experience a o uwhainga luenga i le New Zealand Immigration i lalo i Christchurch. Ia o le ale nei, e avatu le compliance, avatu le lipoti, o au, blah, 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 o le auntie, ia blah, blah, blah. Oh no, it's so sad. It is so sad. Malona ai tupia sia tangata. Vea walu tangata e whailona ainga pe walu tangata e sa ine lumanai. Ia liliu loa tui loa. Ia ainga loa ila to e matanga i lava la tau. Ia tu lepo lewa whaafafonga umasa mua ua tatalo mai fo i le fionga te mai tai whamsino. Le fo o te soania le upule na whai mana tua i e tausanga. Ua tatalo mai e te mana o mia se si vai aso, ma o leo whapela o le vai aso muri la lea, e to e tolo ai le whamsinonga, le mwhaintai tolo vai aso fou, ia la tātou talo, no manu le fionga le tua, ina ia sa ili pea le ami o tonu mo i la tau nei, ia e mai se ia le fionga le li pale mia. No saula lea i le mta upu lea tu la epa, lena o whailo atu, la ngona lo whaanonoa wo te ine le tae au, ina ua whawhangu ai la ule mata upule nei. O le tangata leo le HRPP ngo ia so ona lote mo tusanga whaumui. Which I know, read my lips oe lea ta mai tae lea, Juliet Bassi, ona o leno mawaina oe, whai mai lau live i lungo lau telefoni, ai wa ngalo ia te oe, wa e excited o le wa e whai a maile live i le mamalo le atinu e o ato whaatau le supo ma mea ai te tono petesa o le te live mai lunga so na lote mo tu sanga whaumui.
So Yeah, no but doubt, just one of them. One of them. yes, there's quite a few of you. Yeah. Leo te lo uma o tau, I've got a list ya o tau uma nei. Leo wa tau o mai tau whai, ma tau whaaleanga, ma whai tala pepelo, tau leanga ina le tamali yanga, o le susunga ya tapuala, o lo whai le au nanga, whaatala tanuanga ma le fionga le li pale mia. La le me tau tele, na tu te Samoa. You don't have the guts to go and face tapuala. And get tapuala's story. Wa umana ma avatua matula epa ilesi ma fatata noanga. Fa manino le fionga ale hostel mato patono o pokalamele nei. Le tūlanga e le i whaati po tia tapuala i Samoa. A o le wato o mai e tau whaaleanga. Le whana sau noa ia le ala i pulem whapea. Oi o le si taa le aua te a faito tele mana o la lafa tu tangata ni tala fa pe ya auto aua fo ila tu te faia i isi ta mali i o le atumu ai o le mele o to mai tau fa aleanga le ai le manino na vatu le sunga ya tu la epa e lei fa tipo tia i Samoa le fionga ya tapuala malon fatua Amo fanua. Pero watu eta ol mele. Ai fonga nili ngana ali moni le na fai i atapuala. It seems like this one, if not him, maybe along to wale tua. na to umana they are all behind it Lana- ole page lea Mm, le page lea so na lote motusanga yeah. I believe like access yai se vaenga to a bad wo la to. So anybody can access it. E ka ke kaupikia tua nga ngana ali moni na fai i le li ka le saufa o soso i pale mia mana. So le winga lau tala pio le fui lau to e repeat tua lau tala. Le ai ele tipo tia ia they will be surprised. Ai koe kilo mai. Mo koe fai atu por kalamia tapuala i America pretty soon. Te le fai tua se tala. Ai le la kam fai lava ia le koe surprise la tunu. Na ia se tala se ia mafanua. Ele i tipo tia atu ia le sunga tapuala i nei. Na manino na watu on his own. O langa koe mga koe e watu Samoa. Koe vi enta mai Samoa. O tato nunga tala le whai atu mafanua. To ato e te ia la banga lea. Wai wancha ki poke koe o mamil. Ki le mwenga koe sau ngai. Le pinta fiatu io e. Io e. A le winga la tala. E se taimi ala tamai. No tau te vai mai la ia lea. O te latu por kalamia tapuala i California. Lea la le tala o e lea limon. Lea le kala o kou ia ko ke ngofo ma. Se mai le winga o tau le o lo whaini. O le whai a koe mo pengi me develop. Le ko ngu ai ko ke ia. Tau no. Tula epa. Le whaila tala lea. It's from myself. Yeah. Read my lips. Limoni. You're not a clean, sweet person in Taupula. Fafena maula no for my New Zealand. I know damn well. Yes, I'm speaking out now the truth. Wai Okay. mana o te fofola atua le fala le mena lenga maua no for my New Zealand. Yeah. Don't even go there. Ia la e me la sanga ka ai nga fala a ua le fofola loa. Don't even go there. I will in future times to la epa. I will. Ai makau kia fo nga me wale o mangu loa. Ah. Ioi. Na. Sorry. O le nei ai tā fio fi mau o na lea. It's out of respect i le fionga le li pa le mia. O lo a mai pertu o lalo ia tātou. Whai malu o tātou whaiva. Ai mai selinga ngana tātou te whao ngā ina. Le la te whai atu. Don't go there. Le wa tau whai ma mai ma tau whaleanga tamalianga o tapuala. Le ai lewa manino e le i whaatipo tia tapuala. Ai au tau. O le watau laki nei le siksenya New Zealand, ai sea. Ai sea. O le whale o aina whai ai. Ia, se taimi a watu e tupai ni tā upu nā. Ia. Maronong sa. O mata upu muli atu la epa. O te wha mua na o wha tu lou. Wha tu lou i susunga wha whiangainga.
e le o a fia ai o tau le mata upu le nei. Ai, ona o le tūlanga, o le wa whaai loa e lea tamali i whapea o ia o le whaife au. Ai lo o tali to nunga, i susunga whawhea ngainga e le e whakasa, o susunga whawhea ngainga wha uina mai malua. O susunga whawhea ngainga i le metotisi, o i la tau e wha uina mai i piula. Sunga whawhea ngainga le Ekalesia Katoliko, e la tau e wha uina mai moa o mai seminario i fiti whapea i lomba. O whapea fo ia le Ekalesia Mamona, ai mai se fo isi Ekalesia Pentecost kai lako. Ai o le o manino po ai le Ekalesia lo o iai le langa sunganga le nei. Le no o whaasoa atu e te oe, ia na mua no o whaatulo atu fo i te oe, o le manuia o le ngangana whaao ngā. Le la o te whapea atu ia, oe le whaife au le whaingoa mai o Sam Moi. O se ngangana le e te tautala ai to tonu o lau Ekalesia. O lo o whaafofonga i ai au tangata lotu ai maise o tina ma lato walo whanau la iti. Oni upu ia e te tautala i lumo lau Ekalesia. O le ale mele iai, o tātou o Samoa, o le tātou tū, o le tātou anga nuu, ma le tātou ngangana. A whai foi wa e fia wha mamala maina nei mta upu. E mana le ngana tātou te tautala i upu wha alo alo. Wha whewhena e whaia ni la fonga. O iai sau tina, o sau i fua pēr sau tina, a o ni au tua whawhine, a o sau wa whawhine, a o sau to alua. Whawhewhena e watua nei mata upu. A whawhawhonga e lalau te le walanga, le wai lungo le media, le wai lungo le social media, wai lungo le YouTube ma upenga te whailangi. A whawhawhonga mai la Samoa, po o whea le tū malo, ma le nungu e te sawai. E le pine o lo o maua lātou le masiasi. Lo o maua lātou le masiasi le mata ngā o la fonga wa e whaia. Tu aia lale nā, o ai oe wa e la foa ile nei upu whapea mai, o le li whaola, o le li whaola Yesu e kei. Fe so le mawhauwhau. Fe so le mawhauwhau. O leo wa o watuan mata upu le nei tula epa. Langa na wha soa mai loa i a te ao. Tasi ale meno me te ao o te matamuli. E leo se ngana le mwhaino o wha o ngā inga. A o wha fonga ni o tuangane, sa o wha nautama, o ni o anko ma ni o a inga. E o whaila i a te ia o i o le tamaa. A whai o i o se whaife au. E leo se ngana le te avea te tono sau Ekalesia. Ai te tiro foi. E te fia lai wa ai iei sau tina pe a whai tulou. Pe a wha pe o sau i fua sau tina. Ni au tu wha fine. O sau whanau teine. A o sau to lua. Ai mai se whale tu o whaife au. Ese le manui o le ngangana. Ma le tūlanga nona a mai i lungal mata upu nei tula epa. Ia. O tangata i nei ona po ua le mātatau. O le ai se ava. Ioi. O le tua tau te lewa ai ma tua whawhine o whanau ma me ua le loa ava iai. Moni. Ai, o ai le sofa. O Sam Moi. Le ngoa le a mai. O lona sofa. Mela le te whētuai po o sona i ngoa sa o lea. Ai, o se ngoa fake. A o lewa mai moa o masa moa i ona fōlinga. O te tali tonu foi la. I lona nui sa moa po whea te punga mai ai. La o tau wa ai ai lunga i fōlinga nei. Wa tauna tau loa po ai tonu longa i no mo. Oh. Au se whaiwhi au ala tu nei a matu. Whapea sau mai se o Seattle. O Paul Melan sau Amerika. Oh. O lau tālana whai ai. Au tālana whai. Wa e tā a awa e le aru te whai ngā luenga a tia e lo a inga matausi mai lo a inga i Samoa. Wa whai ngofia ia o tau nana tau woa uutus pa ia whaafolinga tau woloa. Lea lato i ngā whaiwhi au la ia le tau te au maia. Wa o te tali tonu tula epa. So se whaiwhi au e whakasa, metotisi, katoliko,
lotu mamona maisi e kalesia o le whāu le lei o lātou tofi. E le o se ngangana le lātou te whaongaina. Ia, le fure le e tāua fo i tāua tu alalo. Io e matau dia fo i esi atu i whaleaonga. Ia ma o onga fo ia i lātou. Whapea o whaleaonga ia o ia peo se mingali o pula whea laman me sa waile fo i nata malana whaleaonga. O tangata tamai. E na tele au maia i luma o le lalolangi ma le whaalongolongo o tangata lau tele. Keep it to yourself. Io e ai langa isea. O le atunu nei o le atunu ua whatala le lea tangata. Mai ele pe sa o ala i le nawa ai. Pe tonu ma sa o lana whaitau ma lana wa ai. E tua tasia. Ai whaitau wafi tangata. O lato io e. O le foi te lo foi mo meu faia ona foi faia ona lectures i to tonu o seminario e ai le tenga fa peta la faia ona vai o meia o to i ngata i ele ni mele tu te atu fa matala i nu ma mela to o tala i tala le io e fa penala u tau ba ai io e fa penala fa pesi fe au fa pena e lona winga. O tele a whewhi aua o ina i whatu mawhanua e ate oe. E matau tia foi mea whapotua onga. Me whapotua onga. Ai leo wha moe. E o mai e tala i mai whafo matau mai whafo. E oe, e ele te tonunga. Ia a whapea nau e whaitau e rina au na whapena. Ia ta te se e rua e lo sa. E tele tari e ina fo. O tele tari e ina fo i le tūlanga eisea. Langa ese fo le men tatu o nga mai na fale a nga mai tatu matu mo fai au tatu a mata mai ai ia ai faftai ore na e te pitia le vaenga le ne no va ni tango la fo mai o sam mo i le ngorta ia me siri na o pa i mai ai sa ufa io e ona e fai a lofa i le atunu o tatu atunu o le atunu o whatala leia tangata. Pe ese lava tapu inga, pe ese ia ai tasi lava ronga aunga o tatu o whakeusi anuina. Le ise Mosalemi, le ise Hindu, le ise sia metono o tatu anu. Ai whaftai tele ia te o tamai ta ia te o tofine. Ele se tamai mta le wa au mai tau wanga ia mai e ta pokala. Nyo tula hana tula e po te avatu ai le se fe au i sunga whawhiangainga mo latu whatua so se whatawhaitaulanga le ai whamalie o te whatulou e le o se tā i a tau sunga o le abisa o le mata upu i le wa sau whaailoa i lunga o le penga ta whailangi o ia o le whaife au ia le langona ai lai e te au le loto tinga mo le whanonua ona no wa onga mai lava lea onga so sa onga whaife au e le whaalongoina, se langona, se leo whapea sunga whawhiangainga. Wa onga fo i te tonua onga a le loto katoliko. E le inia wa onga whapea. Whaingo misa te le whaalongoina. Te tono le loto mamona le a onga le kālesia mamona i pesenga. Whapea nā fo. Ai pe i whate ia. Matoa i whate ia no watu la i maile mea nei. O whapea. Le la au te le la foina te oi. Sa whapea na o whapoi liu ia te oi mali e tu lou. O vatua le mata upulea. Ai ona o leo te fiatala noina i le so. Ia whaftai tu la epa. Le na o masaa atu se langona. Le le fia mal whanonoa. Tusai ma le nei tūlanga. Ia, le le e tā ua foi. I whaife au o lo ngaru due whatasi. Tauna whaise ngaruenga. Io e tau na whaise ngā ruenga fo i lea fo i whaife au ka whapea o le tonu le nā. Whaise ngā ruenga leanga e le whapea nā o ngā umatangata. I ni moni se mi ngā lio mai a o ngā fo i lea ai tātou tasia tātou whatutuanga na tātou a o ngā mai ai. O le whatuatua o tātou mātua na tātou amata mai ai. A whaila to i ngā pere le au mai. E le taria ngō fie Samoa. Moni lava.
Lele whaafonga mai fo ia ni whaiwhi au to ina o ni whaiwhi au po lea lava le tua inga e kalesia. Wha mole, whaise ngā ruenga ia i whatino ese ngā ruenga ona ese uma ia e le whapeo tātou uma tangata nā onga i e whapea o le whamoe na ia o lana sunganga ma le whaaloalo. Ia le whaftaitu le epa ia lewa ma wa o mātu le ia au ia tu kai fui mata. Ia o le lei. Afta nga ia ta masani. O le ta masani o le ta baile o le Asia. O mo i lātou umalena fitoa a mai a lātou oka ana nafi mana po. Ia o le ana o supo mani tai hau o uman whamatu atu oka. Le nā wata ati atu oka ia pe o le mea masani. O le tātou baile nei ia e whāwhangu la popoa i te tono le pusa e toru se lau maleono. Pe ona whamamlama atu le pokalame le solulu. Pe rei nisi o tau sa tau lu i mai a u whapea ai se ame ua whaai whangu a te tau na ono ia le na whamanino atu. Unless you become a partner, brand partner, ona mawhai ele ie oi, na e mawaina le ongo pusa ma lau jau le mawai te tonu, ai ele tol se lau ma le ono la, e si i lunga tol se lau walu lima, ai a ongo whangu, ma lau Redox Gold, ia whapena e wha se lau montupu. Ia manino ai le mata upule, ia awane ia ise tau mate pe whapea mai, a mea ua, o le wanga oi ia pai mala whai le tau o le tātou Asia, le ai o tūranga sa o le nā, ia pe fo ina whaelo atu, ia le tātou vaenga lea o le tātou drink lea o le energy, ia whaafo winai le malosi, ano ia le whafta umana ingu le tasi neta wai umalo tapo kalamitu la epa, I'm gonna be on the run, ia le o asi mai fo ia le tausala ia Yvonne, ho kam mai Hawaii, le fo wato e sau matuto e weekend, e nei weekend, ia, ona to e mawato e leo se sifa o poponga o le tapo kalame le vai aso fo tu la epa. Ngai mute. O te mana tsama o na ua whaafonga i le vaenga muri leo le maa por kalame. Ia ma le maa e leo se mea furi le whape pau i o le mea olo maa ngā rue ai. Le iai ngā rue ngā masani. Ai pi o le maa part-time leo ua lepa leo usawari le 5 ono fitu tausanga. I talu ona ngā rue ona e fisosani tele i le soifua maroroina. Pala wane ia i tatou uma o loo i nā i New Zealand i le telefoni le nā mua whanua o le orua tasi, lua i valua, toru ono o tasi. O nei Amerika, o loo tu mau pele tau o le pusa e lua se lau fitu 5 i le tangata, it's a non-member, e loo tu mau ai member e se lau fasfuru le tau o le pusa, ai apapekele i member e se lau fitu 5 o le tau o le redox, le chal ngā lanu moana, e se lau fitu 5 e fitu 5 o le tau o le fo i le Renew 28 e fa se fulu tala mo lo tu si fia fa lima so e le ia ila se suinga o le tau se va na New Zealand Australia mo isi va umalalangi o le o si ono tu lango le freight ia mo tu lango mo fa pena o tatu la vai nei fa so tai mai le 5 ono lua tolu fitu o ono fitu ono fia no me I mean o valu lua o no lua sorry ia e o anu mela o kaule mai tau anu mela ia ale na o failo atu le numela e so ta ia nei ia le to faia mo fanua ia mo se vai ia matulanga o tatu le product atoa le na olo ia tupai ia ona information uma ia mafanua Pe folinga mai wat tauna na ingu sau i puwainga nei le uli wa ngalo mea te. Nei o kele o ka isi usiro o ka whapea koe man mesin. Ia le nāt, ia whaftaitu la epa ia Samuela whafonga anga le nā wa matu atu ni whasoa tatala noa
o ni mea e whaapea na tātou whelafulafu ai ai, ma toi ilo. Tele o mata upu e whaasino tonu lava i le tātou whainga malo, i le ati na e ina, a wale manuia lau tele o tātou tangata, tātou te ngā lulu e whaatasi e mal whainga malo, ina ia whaawhainga o fie le mata upu. E o ta tonu tula epa, o le vai aso fou pe a maua le ola malmalosi, o le a maua se tali, a wā le malanga mai o le whainga malanga, tu sai mafufuanga o tātou wālele. Ia e toe whi o na i pēr mo le tātou watunuu, ia na maua toi foi leo se sifa o poponga, ia sa mua a whai wai e se ngana o sala, ia malu ave i whale o tau finangalo, ona o le nau tai ma le tau mawhainga lava, ina ia fofola atu mea i se awala whaawhaingo fie, ia o la whaingi langona wa watu, ia tatonu, tātou e whale i le atua. Ia, manuia ta wanumanga o le nei asu tula epa, whapea foi lau whafunga anga Samoa, so i fua ma ia manuia. Alofa atu ia soli, ia male aina tula epa. Whaftai o tua whine, whaftai mo lo sau, whaftai mo le tāpenanga, ia ua lava le whita o mta opu o lo tātanoina, ia mo le whafunga anga Samoa. Ai lo whatele atu ia tā whea ma le ainga, tā whilo a telefoni. Tula e pa tasi lava ni ta po to titi pa o ia te au. Ya, si. Oi o tau ia sa wala au mai ia te au whapea pe mawhaino o abatua ni wha momoli Amerika. Ona, le ai o ma ua tau suanga male sunga ia tula epa. O le foi tau whaalili mai le ai wha malia tuai. E le ai se ia whawhena na whioai o le tutupu mai tau ai miro i. Ia se taimi, ia whaatai tula epa. Ia, alo whatu. Soifua. Ia, mana tuli nā Samoa ua. Mahe a foi fia mga luenga ora nei aso. Pi tati wha atu ting fo lele li amata so. Mo i ona utala. Pi tati ta pena la ata i se maunga ai li amata le pokala. Pi wani le tati wha atu. I nei fo i tiute ma nei whaiva. Ai o olo ina umala a whatofa. Ina ta whairole ufo ilele. Peni ufi tutupu ilo ta tino. Ina ua iloa. Toi foi la tae au ia waso ngā lua neva yaso. Ina tatu maru lofo. Lofo ila ia le se i tatu ti au lia. Ia le aso ngā fua o loloma nei. Por te minei Samoa. Ia o te wha to whaatu Samoa le pa ia ma le mamalu. E a fua mai lava i tai. Ma warulunga o tātou atunu. Ia le au le malo ma le masiofo. O sui ato fia. Ma o latu fatua. Sui ale fono a sui ato fia le fono ma o latu fatua. Le fionga le pale mia ma lana kāpeneta. O latu a fionga i minsa langolango. Ia pape fo i le fionga i le fonga fitalai. Ma le sui fonga fitalai. Tainane fo i le taitai. O li tuangai. Ia male tuangai o le fautuanga whaonga le leile upu a ngai o le malo ai le o le a ngai o le malo ia e taalo le tino ma tau whailawai e tuturi matai ia le fionga li pāle mia ona o soutu le fia iai ia ona ua whatu ilaloina ia lautu vaenga whai o lewa na tu malo i tau sanga tele. Whai sisi whainga, whai sisi suinga, e loa i to e maua soutu o wala. Awar to e tau pe le wala tasi e le mawhai ono to e malo ina. Ma to e maua soutu a wanoa i le taita ia o le malo, pe a whai e tau ama pe o to i le taalo pa ama taalo le tino. Ia o langona na e wha umai le porkalame. Tatu te whiloa i laso tae au le toi aso o la tautua mo oe. Ia tatu malo loe fwile i laso sa. E ta penai tatu mo le aso sa. Ia male napa i aso o whamarman. Mai, mor te minei o lautu o masani tuila epa whaaftaili o sua o te whapea atu ia tō whaia o ele atu